C'était un poème que je voulais écrire sur nos fins, et là c'est nos fins. Il y en a des plus tranquilles, heureusement. Et nos riens. Alors nos riens, j'ai voulu le mélanger, et ce que je fais très souvent dans mon écriture poétique, à plein de petits éclats, comme des éclats de mica dans le sable, comme surtout ce que dit Pierre Rabhi, le miroitement de la mer qui ne nous appartient pas, et quel que soit le pouvoir que l'on a, quel que soit l'argent que l'on a, on ne pourra jamais s'approprier cette merveille, ce trésor qui est le miroitement de l'eau. C'est la merveille la plus gratuite et la plus inaccaparable du monde. Alors je donne des petits flashs, toujours plein de tristesse, parfois de beauté, de désir, de refus, et je vous ai écrit un poème en 7 mouvements. Je sépare les mouvements par 2 pa, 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 pa. Ça vous réveille, d'une part, et ça vous permet de mieux sentir le découpage de cette écriture. Hisser. Tout ce qui de toi s'éteint. Giratoire, la lumière que tu parles. Ne reste qu'une grande voile battant au vide. Retourne le linceul pour mieux en lire les soupirs. Tu t'es toujours muselé, mais le dernier mot. Depuis longtemps la mer nous a échoués. Une femme émue s'est posée sur ton visage que depuis tu as gardé au fond de toi. D'un courroux que seul un océan éreinté. Jason alors dévisagea la mère de ses enfants sacrifiés. Il s'obstinait autour d'une pierre noire. Autrement dit, à lèvres décousues, dans un sens opposé à celui où croit aller le monde. Écrire déversoir jusqu'à sa flaque. S'imagine un temps repris, une coulure à peine, rougie au long d'un verre ébréché. J'entends tes lèvres chuchoter le poème de Walt Whitman. Il prend un envol couvert d'une guipure de traits, un filet de sang pour tout chalut. Des vides, pleins et déliés. Elle sait qu'elle n'épuisera jamais cette veine. Crayon a fait son devoir. Je te dois le souffle. S'essayer vers ses sommets. Il me semble que c'est à ce moment précis que je me suis senti l'obligation morale d'y aller. Je suis entré dans la chambre sans faire le plus petit bruit. Je suis resté longtemps sur le palier, à les observer. Ce n'était pas les scruter, mais plutôt je tentais de m'abstraire de tout ce qui m'avait jusque-là accablé ou inutilement disséminé, se concentrer sur l'essentiel. Je les regardais en me sortant moi entier de moi pour ne plus être que complète vacuité. Je m'avançais jusqu'à leur lit, m'asseyais sur le rebord de leur mort, pris le flacon de Véronal et en avalai tout ce qui en restait. Ils gardaient la bouche ouverte des sommeils trop lourds et la tête tournée vers le vide. Elle s'était couchée tout contre lui et avait posé une main sur celle de son époux. On pouvait penser qu'elle respirait le sommeil de son amant. Les yeux s'étaient fermés. Je ne pouvais décemment pas rester aussi près de leur intimité. Je m'interrogeais sur la souffrance de l'empoisonnement que peut-être j'allais endurer et m'allonger au pied de leur lit de camp.
Je ferle où nous sommes. Tu es ma respiration. Il n'a de réel plaisir qu'au boustrophédon. Je vais mon amble sur les bords de l'Atlantique. Une lumière dépolie par le sable m'a longtemps porté. Le corps sans vie d'un père. Une poignée de flocons de neige s'accroche à la tristesse de son regard. Brise gonflée des dernières lucioles. Une île flotte à s'y méprendre. Soudain, il entrevit tout ce qu'il était de naufrage. Un paysage s'est caché dans le paysage. Le rouge de tes lèvres clignote dans la nuit. Capiteuse indisposition. Elle regarde la mer se répéter. Au long de ces hauteurs, le noir de son corps est le rouge des révolutions, peau noire dans le noir des amnésies. Il est le roc et la lave sous le roc. N'oubliez jamais sera à leur portée, Portor, veiné de son ire, et tout ce que l'homme d'aveuglement. Ces noires cendres s'envolent, d'un littoral lèche les déserts, frontières d'éblouissement ne retiennent le vent, le sable et la cendre. Sa colère, riche de brûlures, renflée de tempêtes et de semences, et de bleus et de verts et de bleus et d'oiseaux chamarrés, frère la côte course le pouvoir. Puis sera le désert et ses implacabilités, les silences pleins. Un corps jeune en lutte arc-boute ses batailles, noire tension des refus. Un corps libère, énonce ses insoumissions, défait les empires en dentelle de blessures, ilote pour toute mémoire, s'abdicte ou croise les fers par les déserts noirs des humaines conditions. Son ergue de martyr, d'une ultime ascension, sanctuaire claque. Aride, quand le pouvoir abrase, sable au vent d'escame. Il donnait la voix. Hisse sa bannière au vent contraire. Je retourne à Grenade, crible de plomb, une grenaille de mort. Mon chemin de mots m'y conduit, j'essaime mes doutes où le trouble échoua. Dans l'ombre de mes yeux, un abîme de sapience. La vérité ne m'est pas. Crible de mots, au peloton d'exécution, sur la route, entre Madrid et Grenade, ma mort et des balles dans la tête. Un mur dans le dos et un foulard sur mon regard, au bal mélancolique de mon verbe. Le pouvoir craint tant toujours pour lui-même. Seuls les poètes et quelques prophètes. Bravade, aimée, mènera toujours à une fin. L'Andalousie hurle de chaleur. Je déclame ce qui me reste. Ils vont me toréer et d'un bouquet de banderilles. La nuit accueillera nos pâleurs. Torride attente de la mort, des balles dans la tête et une grenaille dans la poitrine. Véronique danse ses filtres. S'assurer de l'inachèvement des mots, souffle coupé, sur la route, je sais où je vais. La mort et l'heure, la peste et la rage. Déplie tout cela. Monte d'un monde que je ne savais qu'à peine. Vague à l'âme, étale et retenue. Penser n'a donc pu suffire. Nous ne sommes que ce qui a toujours été.
J'imagine alors le goût de source de ta salive, rêve d'un lac de montagne plein de ses reflets de haut sommet, un chant de tremble et le silence des charmes, quelques buses paraisseraient dans notre ciel. Je te rends tout ce qui reste de moi. Peut-être un regard rempli de mélancolie et tout l'inutile qui l'accompagne. Nous mourrons donc sans avoir été meilleurs. Et voilà. C'était le quart d'heure. C'est magique, c'est magique. On revient à la réalité, mon ami. Bravo, bravo, bravo. Quand on écrit... On a voyagé pendant un petit moment. Oui, vraiment déconnecté. Moi, j'ai J'ai eu du mal aujourd'hui à déconnecter. l'Atlantique, la montagne. Mais là, c'est bon. C'est un mois de travail un petit peu par-ci par-là chaque jour pour arriver à... Et donc un mois de travail pour arriver à avoir votre écoute et c'est ça qui compte après tout, d'avoir ce retour. Merci. Merci à vous.